Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Anhafaliadau llinol. Nodiant. Ni'n mynd i gymharu gyda anhafaliad gyda hafaliad, CF, y meddwl cymharu. Rydych wedi cwrdd ag anhafaliadau o'r blaen, mae rhain yn wahanol i hafaliadau, gan ei bod yn rhoi ymrediad o werthoedd posibl yn hytrach na gwerthoedd penodol mewn hafaliad. Cyfwng. Rydych chi wedi cwrdd â'r symbolau sydd angen. Llaina yw'r symbol yr arrow i'r chwith, saith i'r chwith. Llain yn anhafali gyda llinell oddi tano. Fwyna neu fwyna neu'n anhafali. Set o rifau. Mae sawl ffordd i ddangos bod gennym amrediad o rifau. Ni'n naill gallu gweud llaina neu fwyna, neu llain yn anhafali, neu mwyna yn anhafali, neu ar linell rif, dod i blob a saith yn mynd, mae hwnna'n golygu fwyna yn anhafal i 1. Yn cynnwys yr 1, blob wedi llanw, felly x fyna yn fwyna yn anhafal i 1 yw hwnna. Neu ni'n gallu sgrifennu fe fel x yn elfen o'r set rhwng 1 gan gynnwys 1 bracet sgwar tuag at anfeidredd byth yn cyrraedd anfeidredd bracet crwn. Blob yn cynnwys y pwynt ar y linell rif, lan i anfeidredd yw'r saith yn mynd tuag at y dde. Y llythyren groeg epsilon yn elfen o, mae'n un rif o fewn y cyfwng yna. Bracet sgwar yn cynnwys y gwerth pen, bracet crwn ddim yn cynnwys y gwerth pen. Os oes gyda ni amrediad fel hyn, mae hwnna'n golygu bod x yn llai na 0, ddim yn cynnwys y 0. X yn elfen o'r set minus anfeidredd i 0, ddim yn cynnwys dim un ohonyn nhw. Chi'n cyfododi'r rhif llia ar y chwith a rhif fwyaf ar y dde, fel byddwch chi'n edrych yn y chwith y dde. Blob gwag ddim yn cynnwys y pwynt, saith yn mynd i'r chwith i lawr at minus anfeidredd. Blob a blob gwag, mae hwnna'n golygu bod yn x neu rhwng minus 3, ddim yn cynnwys y minus 3, a 2 yn cynnwys y 2. Neu x yn elfen o'r set minus 3 i 2 cynnwys y 2, dim cynnwys y 3. Beth am hyn? Nawr, mae 2 ran i'r amrediad yma, felly rhwng minus 4, x rhwng minus 4 a minus 2 cynnwys y minus 2, a rhwng plus 2, neu, dylen weid, nid a, rhwng plus 2 a 4 cynnwys y 2. Hynny yw, ni'n gallu ysgrifennu hwnna, nodiad set, x yn elfen o minus 4 i minus 2, dim cynnwys y minus 4, bracet sgwar ar y minus 2, uniad, neu mae hwnna'n golygu 2 i 4 cynnwys y 2, ddim cynnwys y 4. Uniad neu yw hwnna. So x yn llifo naill a un neu'r llall. Beth am hwn nawr ten? Mae gorgyffwrdd gen i yma, felly mae ar yr un oren, x rhwng minus 3, ddim yn hafel i minus 3, a x yn hafel i 1. Felly rhwng y ddau bwynt yna. A gyda'r un coch, ni moyn a bod minus 1 yn llai yn un hafel i x yn llai na 3. Cynnwys y minus 1, ddim cynnwys y 3. Felly ffordd i ni'n gallu cael y ddau yna yr un pryd. Os ni'n moyn sgrifennu hwnna mewn nodiad set, x yn elfen o'r set minus 3 1, cynnwys yr 1, croes toriad gyda minus 1 i 3. Felly le mae'r ddou yn croes dorri, wel, a yw'r symbol yna, rhwng minus 1 a plus 1. Felly, ni moyn hwnna a hwnna, nid neu,
Felly hwnna a hwnna, felly ni angen yr set o rifau rhwng -1 a +1 yn cynnwys y ddau. Felly nodiant i chi o sut i ni'n dynodi amrediad o rifau. Mae rhaid bod yn ofalus wrth drin anhafaliadau. Felly y rheolau, os yw a yn fwy na b, i ni'n gallu adio neu tynnu rif c i ddau ochr heb wneud gwahaniaeth i'r anhafaledd, y symbol anhafaledd yma. Felly adio neu tynnu. Am bob yw'r symbol a pen i weired yna, am bob x, ni'n gallu adio neu tynnu c oddi wrth a sy'n fwy na b, a dwi ddim yn newid yr anhafaledd. Enghraifft i ni fewn hyn, 7 yn fwy na -1, felly os ni'n adio 4 y ddau ochr, mae 11 dal yn fwy na 2. Neu 7 yn fwy na -2, as ni angen tynnu 4 o'r ddau ochr, mae dyn ni 3 dal yn fwy na -6. Os yw a yn fwy na b a c yn fwy na 0, ni'n gallu lluosi y ddau ochr gyda c a ddim newid yr anhafaliad. Yr symbol anhafaledd ddim yn newid o lluosi neu rannu gyda rif positif. Enghraifft, 7 yn fwy na -2, eto lluosi dy 3, felly mae 21 yn dal yn fwy na -6. Rhannu 7 yn fwy na -2, 7 rannu dy 3, dal yn fwy na -2 rannu dy 3. Hwna 2 a treian, a mae hwnna'n llai na 1, a mae y minws ta beth. Ond os yw a yn fwy na b a c yn negatif, llai na 0, bydd a, c yn llai na wedyn b, c. Mae'r symbol anhafaledd wedi newid ochr. Felly lluosi neu rannu gyda rif negatif, ni'n newid yr symbol anhafaledd o gwmpas. Mae lluosi neu rannu gyda rif negatif yn gwrthdroi'r anhafaledd. Felly enghraifft i ni fan hyn, 7 yn fwy na -2, lluosi dy -3, felly -21 ochr chwith a +6 wedyn yn ochr dde. Felly chi'n gweld mae'r symbol 7 yn fwy na -2, nawr yn -21 yn llai na 6. Rhannu dy -3, felly -7 treian, yn llai na nawr, achos mae rhannu dy minws yn +2 dreian, felly mae gyda ni -7 treian yn llai na 2 dreian. Os yw a, b yn fwy na 0, os yw a lluosi b yn fwy na 0, bydd a b yn fwy na 0, neu a b yn llai na 0. Naill bydd 2 rif positif wedi lluosi gyda ni, neu 2 rif negatif wedi lluosi. Ond, os yw a b yn llai na 0, yn negatif, bydd naillai a fwy na 0 a b yn llai na 0, neu a yn llai na 0 a b yn fwy na 0. Mae un o'n nhw yn gorfod fod yn negatif. Os yw lluoswm yn fwy na 0, bydd naill ar 2 rif yn positif, neu'r 2 rif yn negatif, ond os yw'r lluoswm yn llai na 0, bydd 1 yn positif ac 1 yn negatif. Fel enghraifft, os yw 24 yn fwy na 0, gyllen ni fod yn cael 3 lluosi 8 a mae'r ddau yn 0. Neu gyllen ni fod i cael -3 lluosi -8, minus lluosi minus yn mynd yn +24. A os ys -24 dyn ni'n llai na 0, un o'r rhain yn gorfod fod yn positif a un yn negatif. Lle ni gael -3 lluosi 8, lle mae'r -3 yn negatif, a mae'r +8 yn positif i greu -24, a +8 lluosi -3, lle mae 1 yn positif a 1 yn negatif. Anhafaliadau llinol.
Fe allwn ddatrys y rhain gan ddefnyddio'r un technegau defnyddiwn ar gyfer hafaliadau llinol, dim ond ein bod yn ofalus o lluosi neu rannu gyda rhif negatif. Enghraifft, 1x yn yr anhafaliad yma, felly 4x tynnu 7 yn llai na 8, lle ydo 7 i ddau ochr, felly mae gyda fi 4x yn llai na 15, rhannu dy 4, sy'n positif, felly 4x dal yn llai na 15 dros 4. Neu, allwn ni ddweud, mae x yn elfen o'r set minus anfeidredd lan hyd at 15 dros 15 dros 4 ddim yn cynnwys y ddau ochr. Os oes gyda ni 7 minus 4x yn llai na'n anhafal i 8 nawr, mae yna ddau ffordd i wneud hwn. Felly, tyna i 7 o'r ddau ochr, mae gyda fi minus 4x o'r ochr chwith yn llai na'n anhafal i 1 wedyn o'r ochr dde. Nawr ni angen rhannu gyda minus 4. A gan bod e'n minus, angen gwrthwneud yr anhafaledd yma i wneud e'n fwy na'n anhafal i. Felly mae x nawr yn fwy na'n anhafal i minus cwarter. Neu gallai ni fod i adio 4x i'r ddau ochr. Felly bydde 7 gyda fi yn llai na'n anhafal i 8 plus 4x. Tynnu 8 o'r ddau ochr, minus 1 yn llai na'n anhafal i 4x. Rannu dy 4 sy'n positif, minus cwarter yn llai na'n anhafal i x. Neu gallai ni ddarllen e o'r ddeir chwith x yn fwy na minus cwarter. Ni'n gallu ysgrifennu fe sian ôl. Felly mae'r ddau yna yn golygu yr un peth. X yn fwy na minus cwarter. Naill ai wneud e fel mae'n dod, neu chwilio am beth sy'n wneud e'n positif a wedyn gweithio o fyna. A mae hwnna'n golygu x yn elfen o'r set minus cwarter lan hyd at anfeidredd beth yn cyrraedd, cynnwys a minus cwarter. 2x gyda ni nawr, x yn i'r ddau ochr, felly gallai tynnu y 3 o'r ddau ochr, felly mae 8x yn fwy na 5x minus 1 wedyn. Tynnu'r 5x o'r ddau ochr, felly mae 3x dyn ni yn fwy na minus 1, rhannu dy 3 sy'n positif, felly x yn fwy na minus treian. Neu x yn elfen o'r set minus treian hyd at anfeidredd, ddim yn cynnwys dim un ochr. Os oes gyda ni y fwy o arwyddion negatif, gallwn ni wneud hwn ddwy ffordd eto. Felly tynnu'r 3 o'r ddau ochr, felly minus 8x ochr chwith, fwy na'n anhafal i 5x minus 1 wedyn. Tynnu 5x o'r ddwy ochr, minus 13x o'r ochr chwith, yn fwy na'n anhafal i minus 1. Rannu dy minus 13, mae x yn llai na'n anhafal i wedyn, swapo'r anhafaledd, 1 a mae minus, rannu dy minus, yn mynd yn plus, felly 1 dros 13, x yn llai na 1 dros 13. Neu gallai ni fod wedi tynnu 2 o'r ddwy ochr. Felly mae 1 dyn ni, minus 8x ochr chwith, yn fwy na 5x ar ochr dde. Adio 8x i'r ddwy ochr, felly mae 1 yn fwy na neu'n hafel 13x. Rhannu 13 sy'n positif, felly mae 1 dros 13 yn fwy na neu'n hafel i x. Neu darllen e o'r ddeir chwith, x yn llai na neu'n hafel i 1 dros 13. Lle ysgrifennu fe ffordd arall o gwmpas, a fi'n cael x yn llai na 1 dros 13. Felly x yn elfen o'r set minus anfeidredd lan hyd at 1 dros 13 cynnwys yr 1 dros 13. Modelu gall storïau sy'n cynnwys anhafaliadau fod yn ddyrus. Enghraifft, mae Adrian mwy na treian oedran i fam, ac mae swm ei hoedrannau yn llai na 100. Fe gafodd Adrian ei eni ar ben blwydd ei fam yn 32. Felly gwnewch
Gan fynegi'r ffeithiau yma fel 2 anhafaliad ac 1 hafaliad, darganfyddwch ymrediad posibl ar gyfer oedran Adrian. Boed i oedran Adrian fod yn x ac oed i fam fod yn y. Felly, cawn. Brawddau cynta. Mae Adrian mwy na treian oedran i fam. Felly x yn fwy na treian y. Hafaliad, anhafaliad 1. Wedyn, mae swm ei hodrannau yn llai na 100. Felly, x plus y yn llai na 100. Ail, anhafaliad. A fe gafodd Adrian ei eni ar ben blwydd i fam yn 32. Felly, x plus 32 yw oedran y. Os newn ni am newid yr hafaliad 3 i fewn i'r ddau arall, gewn ni 3 mewn i 1, a ni'n cael bod x yn fwy na x plus 32 rannu dy 3. 3 mewn i 2, felly mae gyda ni x plus 32 yn llai na 100. Lluosir un gyntaf nad y 3, gafi 3x yn fwy na x plus 32. Tynnu x, mae 2x dy fi yn fwy na 32, lle rannu dy 2 sy'n positif, felly x yn fwy na 16. Nôl i'r hafaliad yma, mae 2x plus 32 yn fwy na 100, tynnu 32, felly 2x yn llai na 68, rannu dy 2 sy'n positif, x yn llai na 34. Felly mae 2 ymrediad o werthoedd gyda fi. X yn fwy na 16 ac x yn llai na 34. Felly mae x yn mynd i gorfod fod rhwng 16 a 34, ddim yn cynnwys y pen. Felly mae Adrian rhwng 16 a 34 blwydd oed. Edrych ar hwn ar graff, y linell goch yw x yn fwy na, wel, x yn haflu y dros 3. Y linell werdd yw x plus y yn hafal i 100, a'r linell ddu yw x plus 32 yn haflu y. Maen nhw'n linell toriedig o achos ni ddim yn cyrraedd. Mae llai na, nid llai na ni'n haflu. Os fe'n haflu, mae fe'n solid. Felly, ni angen yr x yn fwy na'r y dros 3, felly'r ochr dde i'r linell toriedig goch. Ni angen x plus y yn llai na 100, felly'r x plus y, felly ni angen llai na y linell yna. Dyna beth bydde x plus y yn rhoi rhif sy'n llai na 100. A hefyd ni angen bod yn x plus 32 ni yn hafal i. Felly ni angen bod ar y linell doredig a le mae'r ddou graff yn gorgyffwrdd. Felly ni'n mynd i gael yn x ni rhwng yr 16 a'r 34, lle mae'r 2 anhafaledd a'r hafaliad yn cytuno arno.